Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times anchor. Añárar fúañti asé janab MP Uswe Mong, zibá Abdur Razzak sáb Amerikanot táke. Ibár loi de asé Arkan Times or modde házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onoré beca beci cúkuriya de Arkan Times or modde onor kimoti time ore kurbani diye de yíanot. Onor loi ek lombor sual óilde ze, ehón Arkan State or bútore Rohingya ókkolor uore beca beci soledde, zulumor uore de héndilla bagi dai, AU re hóde híba de asé, héndilla Rohingyar freedom fighter lóti cúru gorí, héndilla Rohingyar daidor murubbi ókkolore hór maincór dai loi enzam diyóna, Rohingyar uore de asé zulum goredde yíanor babote one ki hoitó sóde? Cúkuriya, añáre endilla zoruri time maze onora Arkan Times ot hotá hoibar laga mouka diyo. Toi onor sual yíanore de asé juab diya boille, zibá niki ULA hóde Mogor jomaat íbaye, añára de asé Rohingya koumolla báfa cinta goredde zedún manúic asé, zedún niki nizor koumor cántir lage, nizor koumore de asé basaibálla goredde tonzim ókkol asé, iín beggúnore uggúa baki no gorí, bolke fura koumore hór buli añí endilla mone gorí, tará Islamic terrorist hoiyére tará íba elzam lagaiyére propaganda cúru goijjé. Toi yián kiyólla goijjé hóde yián ekkán issue beci important. Toi yián agottú tará beci norom norom hotá hoiyé, cúndor cúndor hotá hoiyé. Toi hol ókkol asé, iín añára ehón no buzí de no buijjí. Mogor buzíleyó, toi decór hálot, añárar koumor hálot, Bormar hálot beggúnore saiyére, uggúa dilam ekká ekkána gorí, de asé hálotore saiyére songori cílen diriya. Mogor Marcor 25 tarík dóra ítara de asé fáisala gorí félaiye. Ki fáisala goijjé hoilé, añárattú de asé añárar zobinor maze asé de, hás gorí añárar Rohingya koumore right no dibar laga taráttu mouka bana foribó. Yián mouka ki hoilé, age age gorí aiccé de endilla. 2012, 16, 17 maze onekke de uskai di, uskai di bade toi Mogor leader uggúaye uskai dile mottor fura Mogor public e beggúne gorí aiba endilla. Íbar maze, gorar maze, tará de asé fozzat tuli aiye. Fozzat tuli aile mottor, e fozzat zoriya be, añára de asé endilla gorí no fari de, noóile añára de asé, mane, beggúnore ekku dilla right diyare mane aró de asé dec banaibálla sailam, endilla de asé hoi, añára de asé, añárar zobinor maze tani bela de, añárar zobini hók no dibálla buli are, e lofzo íba estemal gorí are, ehón sirif e Rohingyar siyar dókkol activist iín dóno, fura Rohingyar koumore, zedún niki Rohingyalla ham gorer, zedún niki Rohingyalla báfa cinta gorer, zedún tonzim asé, zedún de asé ham gorí asé, decór bútore asé, decór baáre asé, duniyai gurar maze asé, iín beggúnore ki hóde íba de asé, ba media saikko hóde ba, íba loiyare tará goredde yián ki, tará de asé ziyán niki tará, Rakita Lensing or tiga deri óiye asé, yiánore accountable goríballa, ekkuare fáisala goríyare, e de asé iín cúru goijjé buli are añár tin dilla. Buijjó mane? Ji, beca beci cúkuriya ze onor kimoti time, time di diyanot. Onor loi dui lombor sual óilde ze ziba NUG, National Unity Government of Myanmar, ar itará de asé beca beci zaga ba zagar modde Rohingyar nam dórer, ar Rohingyar right olla buli de asé itarar nozoriya ki báfa cinta de, yiánor babote one ki hoitó sóde? Hás gorí, e time maze añárattú NUG re hoó buli. To NUG hóde íba, ziba niki Bormar military de asé, 2000, ziba niki 21 maze ana tin gorí bade ói aiccé de íba. To ói ai bade zendilla óibo, ítara yó añáralla kessú no matito, no hoito, bolke añárare Rohingyar nam dóri no dakito yó, añára e sular maze kessú gorí no faitam. Tarfore kiyólla añárattú eddur cókti nái de. Mogor zibá niki añárar uggwá international giya maze, arena maze, sára duniyar maze, añárar de asé, Rohingyar de asé, ziín niki ham gorér, de asé ISW buli no, beggúnor zedún gorér, ítarar hodún de asé ham goijjé de ham ókkol asé. Toi tará zehón duniyai loi abar añkú gorí, contact gorí, duniyar support sar, ín sual uçí aiyé. Toi thík asé, tuáñra ín gor, tuáñra mane Rohingyare mane ki goríbolla plan asé. Toi en hoilé, toi añára, añí buzí faijjí de en hoilé, ítarattú bout ekkán ki asé. Mogor ehón de asé añí Arkan loi ere compare goijjum. Añálla bóli ehón main Arkan important. NUG añáráre Rohingya der no der, dibo no dibo, ódde yián ottóro, añárar Arkanor maijjé ehón hál mutabek Rohingyar right fai, Rohingyar zobinot añára Rohingya cánti gorí tái fara foribó hoó de issue yián añálla bóli dhoóñr. Toi zehón one sual goijjó, one sualor de asé añí juab di. Toi tará yó de asé endilla uggwá international de asé diplomacy maijjé de asé, endilla gorá zaibo. Toi yián de asé hono etto dhoóñr mamela no, mogor dhoóñr no óileyo goijjé zehón, Rohingyare zehón hom az hom de asé abas niyalar, Rohingyare tar rong hoi zar, ar Rohingyare zin genocide goijjé, asé ítarar agor government e, mane NLD r government e de asé ICJ maijjé, ziyán tarar torfóttu mane de asé, ere mane dorhas dil, yián or uore roktin gorí, ítarattú ICJ maijjé hondilla báca loi hoó fare in gorér, báca ókkol der, duniyai zaga ba zaga hoór, mogor hoileyo enough ói no hoile, siyasot maijjé honodin endilla enough no óibo. Hás gorí onorá fúinne de asé, añár torfóttu de asé, tarare de asé engage ó goijjé, weeping ó goijjé, tongs ó goijjé, onorá bekkún hoi faro. Añáre fetú de gui fúde beggúa hoiyé, amar endilla, de asé Rohingya media ókkol hoiyé de asé, ki buli hoile, thík asé, añára de Rohingya hoó de ibá de Borma zari faiyé, agor de asé, Bormar de asé military government ó hoil, yar bade togore komse surai hoil, yar bade hás gorí 2010 or agottú yó, Bormar de asé military government yó, aró bout endilla hoiyé de asé. Tóile azadi faiyé de yián tará cúru gorí yó military government no. Itará yó beggún endilla hoiyé de asé. Bolke aró ze hoó de kitab, kitab lekí bout kisím de asé, suedun je, suedun je, bout tal gorí asé. Hé uggwá ilim ottór, ibá ki ói zagói? Ubudde nai de tolla, yián de asé bái zagói. Etolla añárar koum ibá, Rohingya koum ibáre uggwá, 100 200, beci barit lamba no, ubudde piyateng gorí are, mane de asé, mane teme piu ro, yar mane ai dosok, de mane ki NUG banai dere, ain dere hoi aiyir, to de asé, tará loi engage gorat asé, tar bade mane aijjó foijjonto hoat asé, tóile yián kiyólla aijjó no aiyé, question asé. Mogor tará Rohingyare hoór, Rohingyare de asé, ehón de asé, eddur foijjonto hoór de, Rohingya tará hoónor zoriya beci, ehón, añára zibáre ki ehón ULA, de asé, bagi dai asé, ítarattú to ehón dibi. Ítara lot fai, goba hon no hoile goba aibe. Aró asé, añí nize yó así, ehón dile goba. Honnot hoiye, honnot beya hoiye, yián hoibar zorurot no, yián confirm. Hás gorí, zibá niki edin naggua, NUCC goijjé de, asé Pretu Nyi Lage, People Assembly hoó de, ere edduwa 1982 lo, main uggwá jomate hoó de no, ibá hoó de, añára hoó de, yián me razi nai, ba buli diba ki, ibá hoó de beci abuse mamela. To example ki diyum buli, British hoó de añárare beci hoó de gulami goijjé, añárare zalaiye, British gile yó hoó de, bazu hoó de British or kanun or dua hoó de añárare rai diye. Hoó de añára hoó de Burma military sanction goille yó, ítara hoó goille yó, e kanun hoó de beci bála kanun. Emoi 1982 hoó de ubu diye biya, añára beggún olla hoó de, añára de asé mane zedún niki tar hotá motá Thailand asé eriya, beci bála kanun banaiye, ibá hoó de tuáñra no aibó. Mogor yián de asé, hotá, rai no mare yián no rosé, añára mane bága bar de, añára maze asé, añára Rohingya zindegi, añára pama, inshallah, añára tin zon ucchu lama hila hila maze. Yián de asé to hoijje, kintu lok yián ekka de omyemmu, ta yián wan hoidde wan, añára omyemmu óileyo, gura gara omyemmu óriya, fain dilo no za. To añára sual ore juab diya hoile bari maze, añí ki lob paiye hoile, hono hoiye, hotunot hoiye, in begin atte asé, to ehón, zehón beci hom, añí short maze hoi, maze buziban. In begin odode ULA e kengua gore. Atte dibar lammo. Te ULA zehón kengua gore, to kengua goille no golla de. Te ehón ekka mamela ki óiye bole, ehón Bormar lok manúc beci 50 million ottú musibot óiye. Ar Bormar military mar de de, zibá niki Yino Tombui asé, er bútore asé, Usually ei asé. Toi tará dase nengiyé ya zendilla kúile mottago. Mogor zettán Bormar military mar de, yíanor maze ítara ekkán mane ehón dase hotá no raite mone no hoór, no raite mone hoór, raite mone hoór, ekkán mane yían delay gori raikké. Policy yían nengiyé ya. Tóile en óile Moge kengóri goródde yían maze añáráre no dibo de né. Yían eddur simple no. Añí yían añár báfana. Yían hono NUG r hotá no, onekkar hotá no, yían ekkán personal opinion báfi diri. Añí báfi de, ei Moge zin goré ehón, gorí zar, tará enkilab. Ibar Rakita Lensing or definition mutabek, ítara sira dec banar de. Media zeén hoibo houk, tará dase Borma ókkolore zeén hoibo houk, interview zeén hoibo houk, tará hoó de hotá raké de, no raké de, ere bútore. Ekkán hotá, hono ekkán wada raikké de, en añí dehá no zar. Beggín goré. Ítarare, añáráre maribálla, zibá niki Bormar military ye modot goijjé, tará military goijjé, ítarar uore tará ki, mane, desa nai. Ín nize Bormar military o hoó de onora fúinno. Tóile tará zodi ziyán niki tará saát de, dase nela arekkán nengen ro banai faille, Islam maze, yían siro zaibo dec, Islam maze, Bormar mulluk maze ziyán niki ar Rohingya asé, ítarare mane Rohingya diyare ói aibo, Rohingya Islam maze, NUG salme power maze, emon uggwá foóñsile, aiyé de power táile, yían óit fare de chance beci. Agor se, ei ULA sira dec no banai, ekkán time óile dase tará fisal ói zai, Borma zibá niki federal democracy system, ehóno ULA hoó de ibá, hátiyar dóre de dai hísabe, NUCC maze uggwá member asé ba. Uggwá main Bormar ehón federal democracy dase, siyasot maze uggwá dase boro stakeholder in. Ere asé. Ar afsos, ar Rohingya nai, tóile ar Rohingya tin dila dase eddur gori no faribo. Yían ar komzuri buli buzo, yían eddur naki. Tóile ítara zodi tái zagói, de NUG power maze ose ai fare de en óile, ai de uggwá time aile, ai buli yían dahá zar. Tóile yían nengere de tálla, nengeye se dunuwa miyaye de tálla, thík thák hoite muckil asé. Agor se, aile, zeéñtte aibo aiyók. Toi Mog ULA de, zibá niki tará dase yían Arkan asé, ar yían zodi Bormar federal democracy system zibá banaiye, ere bútore tákile ar Rohingya faibolla muckil asé. Kiyólla, ítara kengóri goribo. Ar ítara maze uggwá dec óile, giya goille, parliament goille, yían no, yían parliament ottú faisala gora foribo, en hoi bade, to parliament or maze gile de, ere de añárar Rohingya nomainda dile dua, añára de minority. 2010 ottú 15 maze, añí no hoi de hotá ki asé? Mogor, añí de ekzon niya. Yáni tin zon niya, ar fañs zon bái asé. Ekzon no, fañs zon do, yían no thoribo. Tóile majority ye dase hoó de ki, ere mane dase NUG óile, democracy to vote ya, majority mamala loi ere mane, yían faisala gori diyo, yían dase endilla asé, yían añí endilla gori ere mane dekír. Yían de añí tuáñr sualor juwab maze hotá dóribo koi na, no? Ji, beca beci cúkuriya ze, alhamdulillah, cúndor gori koumore buzai diyé de yíanot. Onor loi dase akéri 3 lombor sual óiye de, ehónor thaimor modé zibá bagi dai AULA, Military Council or torfóttu endilla Rohingyare estemal gorí lorai ókkol soler, héndilla Maungdaw hoó de zaga híyanor dase aijja Hawa Billoti loi bade agagura loi buli hoi elan gorer, Butidongore loibolla kucíc gorer. Ehón Arkanor bútore baki asé de Rohingyar halot hondilla buzí, ma bala inor dormiyanor modé nozoriya ki hoito sózone? Cúkuriya, tui endilla zoruri thaim maze endilla makul sual loi dilla. Te ehón dase halot yián, yiántu zaiyóre muúntu ek hafta, yake dui hafta, yake 10 dinor bútore ki óibo de yiánore, añí báfi sai de ki buli hoile. Te báfi sai de hone ete báfi de no, kissú facts or uore mane, añí báfi dibo. Te zibá niki ehón ULA loiyaré Bormar military loiyaré lorai gorer ibá. Lorai ibár maze, dase ehón hoilam fán, yar agottú hoi fán, dase ULA yó añárar hók no dibálla, zobinor maze mane tare maron, dase hojja tulibálla, dase tará be cúru goijjé. Yián zoriya Zettót maze niki ehón Bormar military cúñzar dóuk, yáke tará fissá zargói dóuk, endilla halotor maze uggwá tará mane gondol tulibo. Toi tulile ziín niki ehón military fúañti kissú añárar fuaindóre bola zore loiyaré hodún tará fúañti sáñt diya mane. Hás gorí añáttu kissú background history hoó foribó. Toi beci deri nor, Arkanor maze zibá niki añáráre zulum goijjé, genocide goijjé, Bormar military loi, añí foila hoiyí fán kissú dase, añárar zobini dase asé de, dase añárar zobini bái, Doctor Imongor follower dase Mog ókkol loiyaré genocide goijjé. Toi góror maze tará mili zuli goijjé military loiyaré. Zettót niki tará mouka faiyé, Bormar military zehón taráttu hariyaré dec bana forer, e sular maze Bormar military dase duizonoré ora ICJ maze foóñsai diba. Foóñsai di baade aró hoódde, mane, añáratte aró sabut ókkol asé. En zehón hoiyé, tarfore yíanor maze yó Bormar military tará beci tension óiye. Óiye de deri ór, yían tará óiye. Te zettót niki ehón ekkán mamela óiye, e dase, simmu methe mane ya ubu debi óiliyaré. Dase, zein niki, añárar manúic dase kissú dase golaiyé, dase taráre yián bola zori golaiyé, golai baade ar kissú bola zori hodún kissú Mogottu guccú uçé de, endilla hoijja no bazaile bazaito mone hoó de, endilla hodún tará gorí raikké dase. Toi yián dase añára beggúne ya agottú yó hoiyír, e sular maze tarár ULA torfóttu statement elai yián hoó de, duwá koumoré hoijja dibálla gorédde. Yián tará yó zane, añára yó zani. Zani baade foijjonto hoijja ibáre dase mane noulli uçó fán, aró uskai de diyó, ototo hone, endilla Musolman ókkolore mane genocide goijjé de. Yián tui yó sual foida óibo. Ó, tuáñra keéngori hoi faribá? Tóile ere zate hono ULA eder boro beggín dase ere no hoóñsile yó. Te añí hámica ekkán hoidde hotá asé, zibá Mondu Busidong Rasidor maze, Aikkafor maze asé ULA. Ere beggún añáráre 2012, 16, 17 maze genocide goijjé de, ín beggún loi. Tóile ói ze bare taráttu fai yián. Te yián dase hono ekkán mouka óile yián sual uçé. Te tará yó dase beci guccá goríyaré koumi dase hással óiliyaré goitte goitte, taráttu dase, dhoóñr golti ókkol. Agor ze Borma military yiántu zodi tará nize baade córi zaga duk, yaki Arkan Army loiyaré no fariyaré zar duk, zendilla hálot óibo, tará gilé mottor, e dase ki hoó, ziín niki, Rohingya ókkol dase mane tará bola zori loi giyé, folana gori loi giyé, iín kissú no bábibo. Tuáñra itarár baade sáth diyó, etolla tuáñra tarár bed hotá, añára zeén ciña goijjé statement ot, endilla gori ere mane tará ciña goríbolla no bábe de itará dase, iín no maribólla, maribólla no bábibo. Tóile endilla gorar maze ki óibo bóle, añí dekí de uggwá, dhoóñr uggwá mamela óiyaré, dase 2016, 17 tuáñra, mane, aró hótara dase, genocide uggwá añí dekí. Sóke dahá zaibo. Toi yián maze goille, e sular maze Bormar ehón zibá niki military council asé, tará keén goribo, añára tuáñrare hoilam de ne, yián gottó, iín beggín dase itará goijjé buli ere, ese en goiyaré, dase, iín dase Moge goijjé de, ULA gorédde, añára no, en óibo. Ar dase ehón tuñí hoile fán, Mondu lofélai, Busidong lofélai, lofélai hoileyo, itará iín mre bron loi diba. Moge zibá niki plane loi marer de no, ehón Bormar gabura gorer de no, onora dekó beggúne, ziín niki Pokto, Myanmar maze yó, ULA eder átor maze kobza óileyo cóor iín, itará ehón plane loi marer de yián dahá zar. Hodún nuksan. Tóile itará Arkanor murabba, añára hás gorí Mondu Busidong, intu zodi gilé giyé dua, Aikkafottú gilé giyé dua, e Bormar military itará kemon óibo? Itará ódode plane loi aiyóre maribo. Marar maze ódode añáráre bas no raibo. Toi mari baade keén goríbo? Dase ULA hoibo de, iín añára maijjé de no, Champion Sikh maijjé de. Military ki hoibo no, iín dase dol hon na yara gottí tará edún tará maijjé. Tar baade tuáñra dekkó, e Rohingya ziín niki dase ham gorer buli giya manúic ókkol asé, tará iín nize hoór, iín dase Moge goijjé de, hás gorí ULA goijjé de, endilla blame game gorí, game kélai, ze zendilla hotá hoibo, tará dua group, Mogor nuksan añára óibo. Añí yián ekkán dase dekír, yián dase 2017 maze óiye de, yáttu aró nuksan beci óibo buli añí tari. Ehón dorabella hoidde no, Basai faribálla de, basibálla de, úñciyar táibálla hotá yián hoó zar. Tóile añáttu yiánoré keéngorí kabi gorí loizaiyum, keéngorí mane yiánoré dase kélaiyum, dase añárar koumoré basaibálla bóliyaré, yián añára beggúne báfi faribálla, dase yián hoóir, ar beggúnottú zimma yián asé yián goríbálla. Noóile koumoré beci nuksan goríbo. Age de mane mobail accíl, giya accíl, internet accíl, aste aste hotá añára sabot fai. Yá goríbo de ibá baijje, in sabot de no óibo. Kiyólla sabot dibálla, hóbor hoibálla, dase, in dase telifon goríbálla, manúic uddá baki no táibo. Te endilla ekkán dase añí, hálot dase, sukut deha zar. Ji, ji, beci beci cúkuriya ze, macállah, cúndor buzái diyé yiánot. Onor ekkán akéri point or sual de, Arkanor modde ehón military zulum gorer, bagi daiyo zulum gorer ziba ei. Toi yiánor babote añára ekán torfóttu ki báfa sinta gorí Rohingyare basai loibálla, zián naki UN lóti cúru gorí diya. Te onora hoibar yar agottú yó UN or Human Rights ziba commissioner asé, ibaye dase 2017 maijje óil de endilla mane dase gua, dase iba mane alarm mane mater, ibare mane iba alert goijje diba. Alarm ringing hoide yián mane ki, endilla gua ói faribálla Allah Allah asé, ui namman no de genocide. Te yar dase, ek din dui din agottú yó, UN or spokesperson yó, dase endilla hate speech ókkol gorer, yar agottú yó, ziín naki añárar uore 2012, 16, 17 maijje óiye, iín cúru hontú buli óile hate speech. Hate speech ottú aiyére violence aiyé diba. Te hate speech iínore hone cúru goijjé buli, ehón main hate speech distributor óilde UNLA er zimmadar duwa. Ítara leader de, ítara spokesperson. To UN ottú endilla hoóge, añára yó beca beci hoóir, tar bade Amerikar hókumotore, Amerikar dase, ziín naki president, ziín naki Amerikar dase, nengejai thana asé, ítara loi mane añára zugazug gorí ar mane asé, ei beggín angry kind gora fore de dase mane, yián dase añára, yián gorar maze así. To añí acá gorí de, yián tu kessú dase step niyóli aibó. Aijjó hókumote cóya no gorí de tolla, añí dase agori hoói no fari, mogor beca beci añára kucíc maze así, onora yó hoói faro, añí dase onora ibá onora luwa zora hotá no, añár Twitter or maze dase Arkan Army hoóde ibáye cánti bábe táiballa no basé, ibáye terrorism ore basiyare gorí zaite tolla, ibáre dase mane terrorist organization hoiyére mane manak zo hoiyére Twitter maze beci lamba no goró, bari bari hoó. To yián dase, beci hit óiye, ar tarare beci ki abar yá bade añí beci tarattú response ókkol faiyí, mogor dase ehón ki hoóde siyasi yá gora fore de tolla har ciz dase baáre niya fore diba. Incállah, ibá dase step óibo. To yián hona ehón gana yá ito no. Ibálla añáttu background information asé. Hás gorí hotá yián añí yar bútore ben noiya hoiyí de no. Goto bosór 8 macór dara Washington gila de yá dara añí cúru goijjí. Yián or maze beci kaimma goré de ar thok thok ókkol asé. To yián, yá zehón mamela óiye giyé, tóile añí yar agottú hoilam de yián, sóiyi hoó de yián, ítara ziín naki UNLA er dase zibá naki duwa gorér, hate speech gorér, tara propaganda gorér, tara nize sabut diya giyé. Ítalla, ekka hottú yián ó, mane, óibo, mogor ekka sual asé. To duniyaye gorí dibo, folanaye gorí dibo hoó de yián maze, duniyaye utarare gorí de, zetará naki gorí diballa bóliyare suzuk ó. Modot goríballa, giya goríballa, mane goríballa. Hás gorí, añí dase safe zone lla kucíc gorí. Kiyólla, safe zone goille UN Security Council or dase faisala laibo de, añí zani. Ere gile veto maribo de, yián ó zani. Tóu kiyólla yián hóbor nai goille, ar safety nai yián daháiballa. Tóile yián saile, duniyar maze endilla power or dec asé de, ítarattú gora foille, UN Security Council gora no fare. Yián to baat tuta gorí fare. Ín beggín dase kutte anir, onora dua goró, tar bade yián añí lolose eddur bo hoir, ar edda hottú, ar mane dase duniyaye dase modot goille, modot gorí fariballa kessú añárattú beci huciyar ówa foribo, kessú mane dase endilla, duniyar international norm loi, international law loi, ni goré de, kai no goré de, endilla hotá tere ham, ín no gora foribo, en óile, yián dase, incállah, ói ói buli añí acá gorí. Ji, beca beci cúkuriya, alhamdulillah, onor kimoti time ore kurbani diyana. Arkan Times or modde time di diyana, fura Rohingyare dase nizor koumor perecanire zanai diyana, to beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.